أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Жакъасеб нилъер дарсил лекциялъул тема буго нилъеда къимат лъалареб аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, тухтурлъи абураб. Щай хас гьабун гьаб тема тӀаса бищараб, цинги щиб багӀис абулаха, сунца тӀамараб ракӀ, сунца ахӀараб гьалъул бицине, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, тухтурлъиялъул. Цин щибго жо абилалде гьеб тема тӀаса бищизе дир ракӀ ахӀараб жо буго гьадинаб. ГӀемерав чи вихьулев вуго халат ккун заманалъ, мисалалъе, жиндир унтуе дару гьабулев. ГӀемерал расходлаги гьарулел руго, итоги хӀасил, цо заманаялъ гъоб унти чӀезабун гурого, цӀидасан гъоб унтиги баккулеб буго. Цинги жиндир гӀемераблъун бугеб боцӀи-хвей, расход ин, заман ин гуреб, гъосие цо кӀудияб хӀасилги кьолеб гьечӀо гъолъ. Нилъеда лъаларо нилъее сахлъи сундулъ бугебали, гьелъ цинги лъазе букӀине. Гьаб бакӀалда цо рахъалъ аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, тухтурлъиги букӀине. Цин кӀиабилеб иргаялда жакъа къоялъ хӀакъикъаталда балагьараб заманалъ, нилъер аварагас нилъее бусурбабазе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нахъе тараб тухтурлъиялдасан нилъедасан цӀакъ цӀикӀкӀун пайда босулеб буго бусурбаби гурел чагӀаз. Гьеб буго кӀиабилеб гӀилла. Щай аварагасул тухтурлъи дозда бичӀчӀун буго нилъеда гӀадин гурого? Щайгурелъул авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нилъедаги лъалеб жо буго, абну доздаги бичӀчӀун буго. Авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, жив жиндирго рахъалъан, жиндирго пикру бицун кӀалъалев чи гьечӀолъи, вукӀинчӀевлъи. Гьелде тӀортӀил гьабулеб буго Къуръаналъул аяталъги: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما ينطق عن الهوى», абулеб буго Аллагьас аварагасул хӀакъалъулъ Къуръаналда. Гьев МухӀаммад, гӀалайгьиссалату вассалам, жив кӀалъаларо жиндирго рахъалдаса. Нилъер мацӀалда абуни, гьев кӀалъаларо гьаваялдаса. «إن هو إلا وحي يوحى». Эс бицунеб, эс гьабулеб жо букӀун гурого, ТӀадегӀанав Аллагьас жинде вахӀюги рещтӀун, «علمه شديد القوى» абулеб хадуги Аллагьас, жинда малъараб малаикас, «ذو مرة فاستوى», ай, кутакаб къуваталъул, яги кутакаб берцинаб куц-мухъалъул бетӀергьан, ай, Жибрилас, гӀалайгьиссалам, Жибрил гьоркьов ккун, ТӀадегӀанав Аллагьас аварагасда малъараб жо бицун гурого, жиндирго рахъалдасан, гьаваялдасан кӀалъалев чи гьечӀо, вукӀинчӀо МухӀаммад абун бицун буго Къуръаналъ. Кинабги рахъал гьабунани. Гьанже гъодин жиндирго рахъалдасан гъос щиб жо гьабунаниги яги кӀалъананиги, нилъеца цебехун цоги цо гьадинабго лекциялда бицана, ТӀадегӀанав Аллагьас гъосда гӀайиб чӀвана. Ай, гьеб къагӀидаялъ аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, кинабго жо жиндир букӀана Аллагьасул рахъалъан вахӀю гьабун бачӀараб, гьедин абурабги гьедин гьабураб, яги жиндирго рахъалъан щибгӀаги абунани, ТӀадегӀанав Аллагьас гъов витӀизавулев вукӀана. Гьелдаго гьоркьоб гьаб аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, тухтурлъиги. Сундул хӀакъалъулъ щиб дару аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, бицун батананиги, гьеб жо букӀинчӀо гъосул жиндирго рахъалъан абураб жо. ТӀадегӀанав Аллагьас малъун вахӀю гьабураб гурого. Гьанже нилъ рижарав, нилъер къаркъала, нилъер къаркъалалъул гӀуцӀи бижарав БетӀергьанасда лъикӀ лъаларищ нилъер черхалъе сундулъ зарал бугеб, нилъер черхалъе сундулъ пайда бугеб, нилъер черхалъе сундулъ дару бугебали? Гьеле гьеб жо буго жакъа дие абизе къваригӀараб жо. БатӀаго гьаб жакъацеб жинда абулебха традиционная медицина, гьелдехун нилъер лъилниги дагӀба гьечӀо. Гьебги Аллагьас кьураб сабаб буго нилъее. Амма абизе бокьун нахъеги, гьаб бакӀалда цо рахъалъ гьаниб буго аварагасул тухтурлъиги. Гьанже тӀоцебесеб иргаялда дие жакъа бицине бокьун буго хӀижамаялъул. ХӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Тирмизияс жиб бицараб, гьединго Ибну ГӀаббасицаги, ТӀабариясги жиб бицараб: «ما مررت ليلة أسري بي بملأ من الملائكة». Дун доб Исраалде, МигӀражалде араб сордоялъ, дов зодове вахунелъулха, цохӀониги малаикзабазул, щинаб зодир ратарал малаикзабазул цохӀониги къокъаялда аскӀосан дун инчӀо, эз дида абун гурого, إلا قالوا: يا محمد، مر أمتك بالحجامة. Ле, МухӀаммад, дуца дур умматалде амру гьабе, хӀижама гьабе абун. Гьез гьедин абулеб букӀанила щиназ, дандчӀван щинал малаикзабаз. Умматалда амру гьабе, хӀижама гьабе абун. Щиб жо кколеб хӀижама, къокъ абун абунани? ХӀижама إخراج الدم الفاسد بواسطة الحجامة. ХӀижама абураб жо ккола пасалъараб, хвараб, мёртвая кровь абулеб жо къватӀибе биччай чорхолъа, гьеб буго хӀижама. Мёртвая кровь, нилъее черхалъе щибнигӀаги пайда гьечӀеб, зарал букӀун гурого. ГӀемер уже хӀалтӀараб, хӀалтӀараб мехалъ бокьараб жо басралъула, бокьараб жо хола, гьагъадин басралъараб, хвараб би нилъер чорхолъа къватӀибе биччай, черхалъе къваригӀунареб, зарал бугеб чер чорхолъа къватӀибе биччай, гьеб ккола хӀижама. Гьеб хӀижама гьабиялъул хӀакъалъулъ аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гӀемерал хӀадисал руго, гӀемерал хӀадисал. Аварагасухъе цогӀаги чи вачӀунароанила жив бетӀералъул гӀарз бахъун, бетӀер унтулеб бугин абун, аварагас абулаанила хӀижама гьабе. Гьединго аварагас хӀадисалда абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «الحجامة في الرأس شفاء من سبع». БетӀералдасан би биччай дару бугила анкьго жоялъе. من الجنون. Жив гӀакълу хисунха, гӀантлъиларо би биччарав чи. Хасго херлъукье заман барабагӀан с возрастом бачӀунеб жо, гьаб тухтурзабазул терминалда щибалда абулебалиха. Гьеб жоха гьеб гӀакълу хисун чи лъугьи, гьебдасан дару букӀина гьеб. КӀиабилеб жузам барас абулел унтаби, тӀомалъул унтаби, кожаялъул, кожный болезньха, гьеб, гьелдасан дару букӀина гьеб, сахлъи букӀина гьеб. والنعاس, хадубги абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, цӀвадари. Цо постоянно чи макьу щваравлъун вукӀинха. Цо постоянно кидаго свакан гӀадин вукӀин чи, чорхол свак кидаго чиясда дандчӀвай. Гьелдасанги, цаби гӀусазул унтиялдасаги, бетӀералъул унтиялдасаги, صداع, والظلمة يجدها في عينيه. Жинда, жиндир беразулъ батулеб бецӀлъи, ай, зрениялъе. Гьеб анкьго жоялъе дару бугин абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, бетӀералъа би биччай. Гьаб буго гӀицӀго цо мисал нилъеца рехсей гьабураб. ФалхӀасил, нилъеда лъала Ибну Сина абулев чи. Авиценна нилъер мацӀалда абулевха. Гьев чияс гӀемер бицун буго гьелъул хӀакъалъулъ, хӀижама гьабиялъул хӀакъалъулъ. Цинги щиб бакӀалдасан щиб, кинаб, щиб бакӀалдасан би, кинаб точкалдасан би биччананиги, кинаб унтуй гьеб жо дару букӀунебали. ФалхӀасил, диналъул вацал, нужер бугеб унтиги босун, гьеб би биччалел чагӀи, гьезул специалистал рукӀуна, хасал чагӀи, цеве ккарал чагӀазухъе инзеги бегьуларо. Гьелъие агьлулъун ругел чагӀазухъеги ун, нужер гьадинаб унти буго дир чорхолъ. Гъозда нужеца биххалъ, гъозда лъала кинаб точкасан би биччазе кколебали. Гьаб жо буго хӀакъикъаталда, жакъа къоялъ гьеб дагьдаккун-дагьдаккун тӀибитӀун бачӀунеб, машгьурлъулеб буго гьеб хӀижама гьаби. Ну кинниги, гьабсагӀатги гьеб гьабулел чагӀи рукӀунел руго гӀемерисеб мехалъ, дица гъоздаги цӀехараб гъоб, би биччалел чагӀазда, цо диналъул бичӀчӀи бугел чагӀи. Ай, гъозда лъараб гьаб аварагасул суннат, гӀалайгьиссалату вассалам. Аварагас гьадинго жо абуларевлъи, гьеб бичӀчӀарал диналъул бичӀчӀи бугел чагӀи рукӀунел руго гӀемерисеб мехалъ гьеб хӀижама гьабизе рачӀунел чагӀи. БатӀаго хӀижама гьабизе унтизе кколаро чи. Гьаб аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, суннат ккола. ГӀолохъанав вукӀа, цинги заман бараб букӀа, ну, заман бараб мехалъ определённый санал руго, гъолдаса тӀадехун санал рараб мехалъ хӀижама гьабизе гъоз щинав чиясе кьола гӀакълу, бицуна гьабизе бегьулеб бегьулареб. Ну, унтун гьечӀин абун, цинги чи чӀезе кколаро. Нилъеда лъалаха, Абулаха тухтурзабазул нилъеда гӀемераб: болезнь легче предупредить, чем лечить. Цо хасал тадбиралги гьарун, цебеккунго унтизегӀан чӀечӀого цо тадбирал гьаризе лъикӀаб букӀунила, бигьаяб букӀунила хадуб унтизеги унтун сахавиялдаса. Гьелцинги аварагасул суннатги бугелъул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, заман-заманалдасан лъагӀелалда жаниб гъоз чан нухалъ гьабизе лъикӀ, кинаб къагӀидаялъ, цинги гъоз жидецаго абула, би биччазе хӀижама гьабизе гьеб аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, суннат ккола. Гьеб гьелда къокълъун тела хӀижамаялъул. КӀиабилеб хӀадис буго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Аш-шифау фи саласатин». Сахлъи бугила лъабго жоялда жаниб: «Шарбати гӀасалин ва шартӀати михӀжамин ва кайяти нарин». ТӀоцебесеб гьоцӀо гьекъеяла жаниб, ай, гьоцӀо хӀалтӀизабила жаниб. ГьоцӀо гьекъей абураб мехалъ, жибго гьоцӀо гьекъей гуро халъул магӀна, гьелъул халкъалда кьутӀи битӀараб машгьураб къагӀида буго, цинги тухтурзабаз беццаралъун бихьизабураб къагӀида буго, кин батаниги, гьебги ханахъуги гьоцӀо батӀи-батӀияб унтуялъе батӀи-батӀияб къагӀидаялъ хӀалтӀизабулеб къагӀидаги буго. ТӀоцебесеб аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьеб бугила гьоцӀо хӀалтӀизаби. КӀиабилеб нахъеги аварагас абулеб буго, гъолоб хӀижама, би биччай. Гьаб ккола хӀадис жиб бицараб Бухарияс. Лъабабилебги абулеб буго аварагас, бухӀизабун, прижигать гьабун гьабулеб къагӀида, дару. Амма аварагас абулеб буго: «Ва ангьа уммати гӀанил кайи». Амма дица дир уммат нахъ чӀвалеб буго гьеб прижигать гьабун дару гьабиялъ абун. КӀиабилеб нилъеца рецӀ бицанаха гьоцӀо. Лъабабилеб аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нахъеги хӀадисалда: «Ма марарту бисамаи минас самавати илла къалатил малаикату». Нахъеги добго Исраалде МигӀражалде араб сордоялъ цохӀониги зобалдасан дун тӀадехун унев вукӀинчӀо, щинаб зоде ратарал малаикзабаз дида абун гурого: «Я МухӀаммад, мур умматака бил хӀижама». Ле, МухӀаммад, дуца дур умматалда амру гьабе хӀижама гьабе абун. «Фаиннагьу хайру ма тадавав». ХӀакълъунго гьеб дур умматалъ гьабизе бугеб даруялъул бищун лъикӀаб дару буго хӀижама гьаби, би биччай. Цо. КӀиабилебги, вал кусти. Къустъ. Нилъер мацӀалда гьаб гӀемер цӀикӀкӀун машгьураб буго къист абун. Гьелъул жакъад ричулел капсулаги руго, порошокги буго, хасго цӀакъ цӀикӀкӀун гьелъул хӀал бихьарал чагӀи руго гьадаб ковид бугеб заманалъ, гьелъ кьураб хӀасилги бихьарал, гьеб къист, къуст хӀалтӀизаби. Ункъабилеги аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ва шавниз. Шавниз абураб жо ккола, как раз нилъер мацӀалда чёрный ятмин, ганзир. Жибго ганзиралъул нах кутакалда хирияб жо буго гъоб. Амма аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, нилъеда хӀалтӀизабе абун хӀадисазда бицараб нах гьечӀо хӀакъикъаталдаха. Гъос хӀалтӀизе абун нилъеда малъараб жо буго мугь гъолъул. Нах абураб жо ккола гъоб гъудалъун гӀарац гьабулел чагӀи нахги гъолдасан бахун. Нахалъулги гъолъул пайда букӀинарищха, пайда букӀина гъолъул. Жуго гӀемерисеб мехалъ нах хириябги букӀиналъ, гъоб нах черхалъе тӀасан хӀалтӀизабизе тананиги, гьаб мугь ганзиралъул. Гьаб учузаб жоги буго, бокьарав чиясда босизе хӀал кӀолеб жоги буго, цинги алъул хӀалбихьи бугел чагӀаз бицунеб рагӀанаха, гьале гьаб кӀиго килищалъ босизе кӀвараб жо, кванда цебе 15 минуталъ лъикӀаб хӀалалъ чӀами, аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам, цоги хӀадисалда, гьеб ганзиралда жаниб дару буго кинабго жоялъе, хвалие хутӀун абун. Гьеб ункъо жо буго жакъа бицине бокьун букӀараб аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, тухтурлъиялъул щиб лъаб нилъеда сабаб сундулъ бугебали, цинги гӀемералъун бугеб гӀарацги хвезабун, гӀарац хвезаби гуребги, гъолдаса хадусеб букӀине кколеб черхалъе гъолъ хӀасилги кьечӀеб заманалъ, кьечӀел чагӀиги рихьараб мехалъ, гьезда ракӀалде щвезабизе буго гьаб жо бицараб. Дун тухтурги гуро, гьелъул цинги дир кигӀан дагьабниги лъайги гьечӀо. Ну, аварагас абураб жо, гӀалайгьиссалату вассалам, щаклъи гьечӀого ракӀчӀараб буго гьеб бакӀалда дару букӀунеблъи. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу.